bac uçíbo buliyóre, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kéyal goró, bac uçíbo buliyóre foñsare kuñire meçi zafai didde. Ziyán foñser, ekkán foñsa cis, ene foñsa cis yíanore kuttaye meçi zafai didde. Meçi keéngorí keéngorí ane só. Kuttaye meçi keéngorí keéngorí ane só. Hé? Yían gusso, gusso foñsa. Goru sóro foñsa bála. Foñsa yíanore lal dahá zadde, yían de asé gusso. Yíanore de asé bac uçíbo buliyóre cuñçi meçi aní aní, meçi aní aníre kuñire zafai didde. Kéyal goró. Kuñir hondila. Ehón insánor ahól kuñiror éçe faraiyói. Obosta kéyal goró yá. Kuñire ziín goittó, híin insáne gorér ehón. Insáne ziín goittó, insánottú ziín gorá foittó, híin kuñire gorá cúru goijjé. Yá, onora só, meçire sairó dahátti honnánte honnánte giya uçér. Besarar nok hó zargói. Meçi uñsol gorédde. Mane, nok hó zargói. Hunti hunti nak uddá hó zargói meçi anédde. Ekkulo hañsatte aijjó asé yá. E sairó dahátti gañt gorí félaiyé. Insánor sifot kuñiror bútore goillai duniya akéri furai giyói de. Eçé kissú manúic waki januar soya soya dehón. Hé, kuñir insánor ham gorédde bazi ókkol, foñsa bac uçíbo buliyóre kuñir uddá, kuñir uddá foñsa hóde yíanottí duré táibolla buliyóre kucíc goré. Kéyal goró. Gom gorí só, yían saáiyoré nizor gínoré muúmikká thík gorón sá. Kiyá? Aññí hoddúrot así. Ehón uggúa januar ibá ocíkka táiya, muráilla kutta. Insáne bát uddá node kuñiroré eçé. Saudi Arob mazé insáne bát node. Hé kuñire zodi aziya insánor ham gorér en hoilé, bac uçíbo buliyóre zodi meçi nak hó zargói kuriyóre zafai dedde en hoilé, ehón kissú insán asé uldha. Kissú insán asé uldha. Insán uggúa, dutíñga uggúa, januar uggúa accíba. Íte accír córiyóre giyói, íte lorai diyé de. Fítina aiyóre dehón, fítina aiccé, fítina aiyóre zafai diya cúru goijjé. Ibá dutíñga januar. Kiyá farar mazé kuñir uddá siní. Obosta buzó. Ei, insánottú ziíne gorá foittó, zeilla gorá foittó, híin kuñire zettót gorá cúru goijjé. Duniyai ki akéri ottó aigiyói? Yían óine noó só tuáñra. Ek gadáre bóle eskulot góla diyé. Toi eskulor mastor zibá asé, híba óiye dé goru. Te ki gadár gín cíkai farer né? Te bóle, "Ambá," en hoiyé, ute hoóde, "Añáre kiyá cíkaiyós? Aññí to honó gadá no, ek goru no. E ki uçá mui ziín zanom ín cíkom deri, ehéñ. Mui hoóde gadá. Mui maincór gín no cíkom, gadá de étalla mui nizor man nize maton de. Híba gadá." Te yá kiyal goró, sá gorí zafa diyé ói erara. Só. Dicár gorí zaiyóre uçí luittó goi diba. Só. Ebbe sák gorí zafa diyé óiye. Gom gorí kiyal goró. Etiya hoddúr usol goijjé só. Ibáre, meçir tuwa ibáre hoddúr usol goijjé só. Óiya. Sairó dahátti nak diyóre gut kúndi. Ebbe sairó hañzattí nak diyóre kúndi usol gorí. Ere bútore ki dekíba? Ekkán gusso foñsa. Foñsa gusso kúndi. Honnót zaiyóre aramse naittó goi só. Dekíba né? Óiya, ere bútore ehón larilé, ere bútore becor mazé ekkán gusso foñsa. Yián te aññí thénge lari. Sóiya. Dekíba né? Gusso ya. Sóiya. Iín óilde gusso. Iínottú bema bac uçér iín. Ódor baáre bac uçér. Te kuñire zafa diyé uwá. Dekíba né? Toi hé zagar uore ham insáne gorér né náki kuñire gorér, yían kiyal goró. Bolke te abbar aiyér. Aññí zettó lari diyí, sisi bare, íte abbar aiccé. Kiyá? Íte hoódde aññí ena kuñir de. Mottú baró dhoóñr dhoóñr kuñir asé eçé. Eéngorí bac uçér de, zafai dilum de, fítti no ken. Íte lari dile hotá ari. Só. Yá, iínoré fítin zafaro, fítin zafaro. Ya Allah, kiyal goró. Duniyar riti ribac hondilla ói giyói. Ibáre honíkiye cíkaiyé dé no, honíkiye dhaikké dé no. Boiçáttu uçíyoré aiccé dé ibá, nize baze. Híin lari diyé dé, abbar de asé. Bac uçér dé yían hoói fari. Kiyá, zaga yíanor mazé te táke dé. Zaga yíanot te táke dé. Te táke dé étalla, tar zagagán te sáf rakédde. Te táke de tolla tar zagagán te sáf rakédde. Lekin añára insáne honó héndilla házaró insán asé, bicí dahá za zator bútore, bezator bútore, lekin kuñirottí soóya, dehón né, hoilla duk óiye besarattí. Aní diyóre bac uçédde yían te hoói fari, yá fíti noó. Kéyal goró, beggún murailla januar. Saudi Arob mazé kuñir kiyé nofale, kuñir nafak. Lekin nafake zodi héndilla sáf síyot gorí solodde óile, Allar mazé ziínoré fak en hoiyé, ziínoré hazot banaiyé, híine ki gorér, tuáñra kéyal goró. Namóka hoitám, ítalla uite hóraf, ítalla ite hóraf, kéyal goró. Héçe bútore boóut kiyottí moró laibóu. Ki hóraf goró. Lekin moró héndilla laibóu, mogor mui héndilla nogoróm. Mui héndilla nogoróm. Asé aró elakaye elakaye boóut manúic séga duri roiyé dé, fottí fara fara kissú januaror séga duri roiyé dé, mogor januar insánor séga duri. Foóila bar héndilla roiyé dekílam. Kiyá na? Duri mikká fei dorgói dé baade ekkuare loi zaiyóre, eçé zotó bicí ki óiye, ekkuare yían duri mikká loi zaiyóre, hé? Ekkuare duri mikká loi zaiyóre, hoçé fei diyé goi, mikká loi zargói ite, hé? Ehtar, ó saba, ó saba, saba, hoçé eriya goi saba, ó Allah, ó saba, meçi kurúddu saba, théng wa, théng lore ba meçi kurúddu wa, eçé eri, ekkuare meçi gola di, hé? Otóba meçi abbar. Otóba thaner ba. Ya Allah. Ne, ekkuare héçe loi zai, meçire zafai di, bac uçér ne sai, abbar aiyér. Arekkán loi zaibólla aiyér. Aiyér ite. Aiyér, aiyér. Nakottí bac aiyér falla. Hé, abbar aiyér. Hé. Ken? Behétor kéyal goró. Eçé aró dekér. Hé. Ó ma, aró deikké share goittó goillé. Hé, nizor otit fora giyé. Te behétor, báiyain, eçé ekkán ciz, yián kutta iyot asé, ki goijjé yián onora deikkó. Apa ehón nizor insánor bútore aiyó. Nizor insánor bútore aiyó. Kuñiror hálot endilla nizor insánor bútore aiyó. Ki soledde yián só. Tarfore bejit foijjé. Kutta bejit foijjé. Kutta bejit foijjé. Abbar kutta aiccé. Só, kutta bejit aiccé. Ehón zafai der, zafai der, zafai der. Gusso diyan de asé, untú neeli giyói. Zafai der. Inore bolke honikka loi zaile loi zait fare. Zafai der de yián só. Toi behétor. Endilla insánor hálot kuñiror bútore aigiyói de óile, yattú baró báfon de ar kissú de no dekíra. Duniyar mazé Allar mazé sifoti hálot iín nafak buli hoiyóre Allaré diyé, ehón nafak. Gorédde beggín bála ham, só. Kéyal goró. Bac uçér fán laile arekká zafai di, bac uçér fán laile arekká zafai di. Hé? Só, eçé hontú hontú aner. Eçé hontú hontú aner, kéyal goró. Loiyóre zargói. Bac edde. Hé, kale zagói. Meçi yían zafai dedde. Só, yían zafai diyé. Kiyá na? Ekká dure mikká loi zai, yían ekkán zaga der goi zai, balor thala loi zai. Só, keén aramse boiccé. Hé? Endilla halat. Yían eçé arekkán táki giyé gusso. Gusso, moza gusso, eçé arekkán táki giyé. Yá. Yían ítare dahái di. Yá, ite de asé aibó. Tar nake bac fadde. Tar nake bac fadde. Só bodda hoçé diya. Tar nake bac fadde. Bacólla bodda giyó no farer. Aijjó mogor beçáttu no uçér. Háir behétor. Uçí hoddé no uçók. Cis yián ei cisalla diya giyé. Insánor ham. Insánor ham kuttaye gorér. Lekin kuñiror ham insáne gorér né no gorér, yiánottú Allah taala beggúnore basai rakók. Golot solot óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.